FIGLI DI ARDITI GUERRIRI FIGLI DEI FARI DI IERI, DELL'IMPERIALI ALTARI, DEI TRONI DORATI, DEI CUORI IN DOMITI, FIGLI DI UNA VISIONE MIGLIORE, DI UN RAGGIO D'AZIONE, DI UN'AQUILA SORRIDENTE NEL SOLE, DI UNA SPADE D'AMORE, FIGLI DI UNA FLORIDA ITALIA SOLVOLANTE IN UN CIELO PIENO DI MERAVIGLIA, FIGLI DELLA NOSTRA AMATA MADRE PATEA, UN'ITALIA VERAMENTE IMPONENTE, AUGURI PERTUTTO, SIDERALE CORNELIA ACCOGLENTE PERTUTTO, SIDERALE CORNELIA PERTUTTO, SIDERALE CORNELIA